Yn yr oed hwnnw, carped iem meddwn eto, am llais heddiw yn codi wrth i'r blynyddoedd ein baddaru. Y deryn cynnar a ddal y mwydyn, ond nid colli'r bore yw colli'r dydd, a'r dafodd yw ydrydd y geiriau gyfeillach rhag i'm achwyn am gadw oed, er nad yw oed yn cadw. Ond byw a wnawn o wyl i orchwyl a phob blwydd yn fap newydd, y cyfeirianwn ar ei hyd, gan wybod nad oes hwyr na hwyrach ar y gora ar yr awron sy'n eiron heinioes. Eiliadau trygwyddol, o bydded i'r rhain barhau. Wrth i'n groesi gwlad a rhodion rhydd gan syllu ar yr erwau heb i hau, a chamu a troiad yr eofn a'r dafnau'n disgyn cyn anweddi'r air. Carped i em meddwn eto, i ddweud sy'n rhaid wrth y dŵr llonydd sydd wrth ein traed.